Don't move. You cannot escape from me. You have to surrender yourself. Don't move. حرکت مکوئ. You cannot escape from me. تاسو نش کولی چې له ما څخه وتښتئ. Escape ویل کېږي تښتېدل. You have to surrender yourself. تاسو باید خپل ځان تسلیم کړئ. Surrender ویل کېږي تسلیمول. You cannot do anything. I knew you would come. I will kill everyone. You cannot do anything. تاسو هیڅ هم نشئ کولی. I knew زه پوهېدلم. You would come چې تاسو به راځئ. I will kill everyone. زه به هر یو مړ کړم. My daughter is crying. Please drop your gun. She is just a baby. My daughter is crying. زما لور ژاړي. Please drop your gun. مهرباني وکړئ توپانچې دې کښته کړئ. She is just a baby. هغه یوازې ماشومه ده. My dear cousin will shoot you. You have ruined her life. My dear cousin will shoot you. زما خواږه د تره لور به تاسو وولي. You have ruined her life. تاسو د هغې ژوند تباه کړی دی. ruin ویل کېږي تباه کول. I am warning you last time. If you don't drop your gun, I will shoot both of you. I am warning you last time. زه تاسو ته آخر ځل وارنینګ درکوم. یعنی خبرتیا درکوم. If you don't drop your gun که چیرې تاسو خپلې توپانچې کښته نه کړئ. I will shoot both of you. زه به تاسو دواړه وولم. Oh really? You are helpless, officer. Rose will yearn for her daughter. Oh really? آیا په حقیقت سره؟ You are helpless, officer. ته بېوسه یې افیسره. helpless ویل کېږي بېوسه. Rose will yearn for her daughter. Rose به د خپلې لور لپاره هیلهمنده وي. یعنی ارزو به لري. پوه شئ yearn ویل کېږي ارزو ته هیلهمند ته. I am warning you last time. If you don't go away right now, I will shoot you. I am warning you last time. زه تاسو ته اخیر ځل warning یعنی خبرتیا درکوم. If you don't go away right now که چیرې تاسو همدا اوس لاړ نشئ. I will shoot you. زه به تاسو وولم. You have to pay for everything. I will kill you, Julie. You have to pay for everything. تاسو باید ادا کړئ د هر څه لپاره چې تاسو کړي دي. د هغه تاسو به دا ورکړه بیرته ورکوئ. I will kill you, Julie. زه به تا مړه کړم جولي. I cannot wait anymore. I am going to shoot you. I cannot wait anymore. زه نور انتظار نشم کولی. I am going to shoot you. زه به تاسو ولم. I will kill you, Judy. You cannot escape from me. I will kill you, Judy. زه به تا مړه کړم جوډي. You cannot escape from me. ته نشې کولی چې له ما څخه وتښتې. I just shot on his knee. He will not die. I just shot on his knee. ما هغه یوازې په زنګون باندې ویستلی دی. نی ویل کېږي زنګون ته. He will not die. هغه به مړ نشي. This is very interesting. I will not forget this day. This is very interesting. دا خو ډېر په زړه پورې دی. Interesting ویل کېږي په زړه پورې ته. I will not forget this day. زه به دا ورځ هیره نه کړم. Forget ویل کېږي هیرول. Rose. You can put your baby in the car. You have to call an ambulance. Rosa, you can put your baby in the car. ته کولی شي چې خپله ماشومه په موټر کې کېنوي. یعنې هلته یې ویسه. You have to call an ambulance. ته باید امبولانس ته زنګ ووهې. Sure. I will be right back. Sure, یقینا. I will be right back. زه به همدا بیرته راځم. Please don't shoot me. I don't want to die. Please forgive me. Please don't shoot me. مهرباني وکړه ما مه وله. I don't want to die. زه نه غواړم چې مړه شم. Please forgive me. مهرباني وکړئ ما معاف کړئ. Forgive ویل کېږي معاف کول. An ambulance will be here soon. Your game is over, Judy. An ambulance will be here soon. Ambulance به دلته ډېر ژر راشي. Your game is over, Judy. ستا گیم نور ختم شو جودي. Nobody can hurt me. I am Judy. I will kill everyone. Nobody can hurt me. هیڅوک هم نشي کولی ما ته زیان ورسوي. I'm Judy. زه جودي یم. I will kill everyone. زه به هر یو مړ کړم. What do you think of yourself?
I will not spare you, cunning girl. What do you think of yourself? ته د خپل ځان باره کې څه فکر کوي؟ I will not spare you. زه به تا پرې نږدم. cunning girl چالاکې جنیه. cunning ویل کېږي چالاکې ته. You can close your eyes, Rose. You are going to die. You can close your eyes, Rose. ته کولی شي چې خپلې سترګې بندې کړې روزه. You are going to die. ته به مړه کېږې. I cannot hold my horses anymore. I cannot hold my horses anymore. زه نو نشم کولی چې انتظار وکړم. Hold my horses ویل کېږي ملګرو انتظار کول. Bravo, Julie. You are stronger than me. Hats off. Bravo, Judy. شاباس جوډي. شاباسۍ چې ورکوي. You are stronger than me. ته له ما څخه ډېره قوي یې. Hats off. زما دې تا ته سلامي. ملګرو hats off دې مطلب دا دی چې زما دې تا ته سلامي. چې کله یو څوک ښه کار وکړي نو د هغه د ستاینې لپاره موږ ورته وایو چې hats off. او دې مطلب دا دی چې زما دې تا ته سلامي په دې کار باندې. Off. Peter, I will save you. Please don't close your eyes. Peter, I will save you. زه به تا ژغورم. Please don't close your eyes. مهرباني وکړه خپل سترګې مه بندوه. Julie, we have to go right now. Shoot her right away. Julie, we have to go right now. مونږ باید همدا اوس لاړ شو. Shoot her right away. هغه همدا اوس ووله. I am not afraid of you. Shoot me. I am here in front of you. I am not afraid of you. زه له تا څخه نه ډارېږم. Shoot me. ما ووله. I am here in front of you. زه همدلته یم ستا په مخامخ. Julie, why did you shoot me? Julie, why did you shoot me? تا ولې زه ویستلم؟ Me. I am sorry. She is. I am sorry. زه بخښنه غواړم. She is no more. هغه مړه شوله. د she is no more مطلب دا دی چې هغه نوره مړه شوه پاتې نه شوه. No more. No. This cannot be happening. I did not want to. No. نه. This cannot be happening. دا نشي واقع کېدلی. I did not want to kill her. ما نه غوښتل چې هغه مړه کړم. To kill her. Stay in jail for the rest of your life. You will stay in the jail. ته به په جیل کې پاتې کېږي for the rest of your life. ستا د ژوند په نوره پاتې برخه کې. How are you feeling, Julie? You will have a lot of fun here. How are you feeling, Julie? ته څنګه احساس کوي جولی؟ You will have a lot of fun here. ته به دلته ډېر خوندونه واخلې. You will regret for the rest of your life. You killed your cousin. You will regret. ته به پښیمانه شې. regret ویل کېږي پښیمانه کېدل. For the rest of your life ستا د ژوند په پاته برخه کې. You kill your cousin. تا خپله د ترور لور دې مړه کړه. یوه هفته وروسته وڅه کېږي؟ You are a brave girl, Rose. I am so proud of you. You are a brave girl, Rose. ته یوه زړوره جینۍ یې روزه. brave ویل کېږي زړور ته. I am so proud of you. زه په تا ډېر فخر کوم. You saved my son again. Thank you so much. You saved my son again. تا زما زوی دوباره وژغورو. Thank you so much. ډېره زیاته مننه. I was also worried about you. Thank God everything is fine now. I was so worried about you. زه ستا باره کې ډېره ورخطا یعنې پریشانه وم. Thank God. شکر الله. Everything is fine now. هر څه اوس ټیک دي. We miss your up and down dance. We miss مونږ یادو your up and down dance. تا دغه بره او لاندې dance. Really? I want to dance now. We will have a lot of fun.
really په حقیقت سره I want to dance now زه غواړم چې اوس ډانس وکم وګډېږم we will have a lot of fun ممبر ډیر خوند ولرو Up and down. Come on, guys. Up and down. I will show you this time. Up and down. I will show you this time زه به تا ته وښیم په دې وخت کې مطلب دا ځل به زه تا ته وښیم up and down Up and down you who. ملګرو امید لرم چې دا فلم به ستاسو خوښ شوی